Күчле алкышлар белән кунакларны каршы алабыз. Башкорттар.ру КВН командасы. Татарстанга килгәндә бәгиләшек барыбыз. Татарстаннан сыкканда алдан сыгырданыбыз. Hey! Сәлам Татарстан! Һезнең алдыгызда башкорт рухлы башкорттар.ру. Достар, залда радикюл акшн бармы? Нимәгә ул һиңа радикюл акшн? Нәнәйе Өфәдән күстәнә сибәрде. Хөтә аси башлаган. Бына ошында куйдым, килеп алһын. Әйе, матурым? Юк, мин әле буш түгелмен. Ага, мин дә һине. Ага, һау бул. Рәил, һинең нимә, кызыкаең бармы әллә? Әйе, Шунда андый-мындый гына кыздыр инде. нимә тиң? Андый-мындый гына кыздыр инде тием. Әйе, һинең апайың бит. Нимә? Һинең апайың тим. Нимә тинең? Егетләр, тынысланыгыз. Безне Татарстанда безгә еңәргә кирәк, безгә тырышырга кирәк. Еңүебез безгә кайтырга ярамай бит. Син Салават Юлаевның тренеры күк әйтеп куйдың ул. Әйбәт, шаярту, әйбәт. Хакы әйтәһең, кайныш. Нимә тинең? Тыныслан. Апайыңдан һорарһың. Дуслар, без нимә әйткебез килә? Безнең команда Акбарстаки команда һымак. Бездә лә ике татар малае бар. Шулай итеп башлайбыз! Достар, безнең лицейда бутылочка уйнын тап ошылай уйнайҙар. Әйдә, Рут. О, хәзер Уралды үпәс итәһең инде. Фу, юк, мин уны үпмәйем. Ә нимә килдең һуң? Без булайса егетләрмен яхшы уйнап ултыра инек бит. Но! Достар, күз алдығызға килтерегез. Дед Мазай менән Герасим бер кәмәлә. Без нимәнер яңлыш эшләйбез түгелме ул? Һин нишләп русча сөйләшәң ул? Башкортча сөйләш. Бана һөйләшә беләм бит. Әйдә. Көтмәгәндә шундый кызлары сорай. Ятта үл инде. Кара әле, ананда матур гына кызыкай тора. О, әйдә, бар, таныш. Юк, ул урыс. Ә мин русча һөйләшә белмәйем. Әйдә мин һиңа башкортча әйтәм, ә һин тәрҗемә итәһең. Мин русча артыкча белмәйм ул. Пожалуйста, спасибо. Әйдә, киттек. Әйт уга, мин Габделбекер. Это Габдуль Букур. 17 майда 17 масла, алмагастар сәскә атканда, когда яблони цветы стреляли. мин ошо фаҗигале һәм гөнаһлы дөньяга килдем. Габдуль Букур родился в России. Һин күркәм. Ты индюк. Һин шундай, гүзәл, матур. Ты такая, а Гузель красивая. Һинең аркаңда мин гашык булдым.
На твоей спине я влюбился. Әйдә, кил әле, бер нимә бирәм. Мә, ошо сәскәләрде алып барып бир. Ярай. На, цветы. Анау берді. 2? А почему только 2? 2 ведь только на похоронах дарят. Ей, ихтеғын, енешіп, икеуді генә бирәң ул. Икеуді бит үлгән кешегә генә бирәләр. Унда өсәйне бит ул. Мә, улай булгас, тагы берәү алып барып бир. Ярай. О, тағы берәү. На, тағы сәскә. Анау берді. Тагын икәү. Әйе, хине ике тапқыр үлгән. Хине ике тапқыр үлді дип әйтергә теләй шикелле. Туҡта әле. Һин башҡортса беләңме ул? Әйе, мин башҡорт. Эй! О, киттек әйҙә. Ой, қайда булдың ул? Әсәйем белә үтерә бит. Дамир, һин нимә эҙләйһең ул? Сәғатымды. Ул башҡорт тел һәм татар теле уҡытыусылары сәғәттәрен юғалтты. Һин тор урыныңа. Дуҫтар, беҙ бөрөк йырҙар тыңлайбыҙ, бөрөк китаптар уҡыйбыҙ. Шуның өсөн башҡорттар һәм татарҙар араһында булған туғанлыҡ иптәрен онотмайыҡ. Шулай итеп, һеҙҙең алдығыҙҙа Башҡортостандан башҡорт рухлы башҡорттар .. ру КВН команда булды. Рәхмәт!